Yián óilde kúb dorhari hotá yá. Yián bicí amol gorí fúna foribó de yá. Yián óilde ki? Kessú kessú fara ólor maze faijja guruf asé. Ar kessú kessú fara ólor maze faijja guruf nái. Hiyár fore hotá óilde zaráttun faijja guruf asé, héçe bútore dui surot. Hodún faijja gurufor báiya inde Faijja guruf bañdíyore ham gorér. Ham ki gorér? Farar mazé uggúa gorib manúic biyaram óiye, sikissá gorí nofarér, íbaré sikissá gorí der. Endilla, Romzanor mazé iftari wagaira der. Endilla kurbainna goru der. Endilla farar gurufottún ze báiyain ókkol Jihad goittó zaibolla sár, zai nofarér asbab nái de yíanolla. Íbattú ekká ezzur buút nái, uggúa mobáil nái, íbattún ezzur ki hoó de hoor nái. Hiyár fore zaiyóre matár ziín mozbut thufi táke, thufi íin nái. Íbattú ekká lamba do nái, íbattú ekká fiskol nái. Etollá éilla báiyain ókkolóre íin kini der. Faijja gurúfottún íinoré kini der. Kini diyoré e gorib báiyain ókkolóre jihador maddé dumrai dedde endilla asé. Ar kessú gurúf, faijja gurúf asé, gorib gurúf ólore musáada goré. Yar fore zaiyóre biyaraimma ólore musáada goré. Yar fore zaiyóre biyaraimma ólore musáada goré. Walekin Farar kessú báiyain ókkolóre, jihadot zaibálla toiyariyót toiyaró nogorír, ar zará fúzi zaito sár, taráre añára toiyar gorí nodir. Tóile yián óilde añárar boro komzuri. Añáráttu báiyain ókkol, bóinain ókkol, fottí báiyain bóinain beggúnoré foót ásot dóri aró hoóir, hotá yián sob somoi yad rakíban. Bec hoóde iín mariyóre luwa foré dé. Hók hoóde iín mariyóre luwa foré. Hók hoóde iín dóñk di luwa foré. Dóñke noóile mari luwa foré. Zehón ekkán hók dóñk diya sára, mara sára loi nofaré. Aró zodi hók faidde ítara zalem ódde óile, ítarar mara sára honódin hók yían nodibóu. Bála maincé óile dóñk nodileyó hók di féle. Hátkana hóraf óile dóñk dile di féle, bec hóraf óile dóñk dile node, íbare mara foribó, mari baade dibo de. Ettóle Bormar hókumot, yar fore zaiyóre zibá Bormar zalem Mog bagi asé, ítara añáráre hók nodibó, añáráttu hók mariyóre luwa foribó de. Ítolla Fottí ek báiyain, báiyain ókkolóre hoóidde, onorá faijja gurúf no tákile faijja gurúf bañdó. Ar faijja gurúf asé dé óile, onorá faijja gurúfor mazé hotá iín tuló. Honnán, gurúfor mazé elan goró. Zará fucála báiyain ókkol asó, gurúfor mazé elan goró dé, añárár farattún hon báiwa Allar rastar mazé zaibálla toiyar óiyo. Tuáñttú honó asbab lagedde óile, añára dibálla toiyar así. Añárar gurúfottú dibálla toiyar así. Héndilla hoóiyoré ki gorón? Toiyar gorón. Héndilla añára sair bái así, sair báiyor mazé dui bái Malaysia, dui bái kemor mazé así. Añára Malaysia asé de ítara, kemor mazé dui bái asé de ítara toiyar gorí. Añára óbai Malaysiattú aáin nofarí, tuáñra toiyar ó, tuáñrattú hámaká jihád gorá foribó, jihád sára hók loi nofaré. Éilla hoiyóre báiyain ókkolore añára toiyar gorí di. Ehón ehón kessú kessú farar báiyain ókkole éilla gorédde az hóbor fair. Nizor faijja báiyain ókkolore guruf bañdíyore zará gorib maincór fuain Jihadot zai no farer, zoiya toiyar, mal nai de zai no farer de. Etolla íbare hool loi diya forer, fucák loi diya forer, bút loi diya forer, fiskol loi diya forer, yáte lamba loi diya forer, ziyán diya forer, yían de dinire guruf ókkol ehón añárar ki hoó de, báiyain ókkolor bútore, añárar fara ólor bútore éilla fara ókkol asé. Ei yíanolla bóli yóre, bana ek faijja, dui faijja, yían mehénnot goillé noóibo. Fottí ek faijjattú mehénnot gorá foribó de, hoóidde endilla toiyari gorí dibálla. Fottí ek faijjattú guruf bañdíyore mehénnot kucíc gorá foribó de. Ze báiyain ókkol zaibálla sár, ítararé añára asbab diyóre niyalai dibálla. Ar ze báiyain giyé goi de asé, taráre añára zeddúr fari eddúr modot goríbálla añárattú bicí kucíc gorá foribó, mehénnot gorá foribó. Allah tabaraka wa taala ekhlás loiyóre hotá iínoré hoilam. Allah aññí de onoráre hás gorí mujahéd báiyain ókkolóre modot gorít faribálla, zará mujahéd bonibálla sar, hítararé modot goríyoré, hás goríyoré añárár hók añára loit faribálla hom cómot de Mog bagi ólore hótom gorit faribálla, Bormar hókumotoré hótom gorit faribálla, Allah tabaraka wa taala añára beggúnoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Allah aññí ottú zedún Ruáingga maiyafuain morotfuain asó, así, Allah tui beggúnoré mujahédor sówab dan goris, añára beggúnoré mujahédor sówab loit faribálla toufik dan goris. Amin ya rabbal alamin.